whose eyes were becoming so weak that in his usual place. The lamp of God had not yet gone out, and Samuel was lying down in the temple of the Lord, where the ark of God was. Then the Lord called Samuel. Samuel answered, "Here I am." And he ran to Eli and said, "Here I am, you called me." But Eli said, "I did not call you. Go back and lie down." So he went and he lay down. Nimeruka, nimeenda verse 8. The Lord called Samuel a third time. And Samuel got up and went to Eli and said, "Here I am. You called me." Then Eli realized that the Lord was calling the boy. So Eli said to Samuel, "Go and lie down. If he calls you, say, 'Speak, Lord, for your servant is listening.'" Say, "Speak, Lord, for your servant is listening." So Samuel went and lay in his place. The Lord came, stood there, calling as the other time, "Samuel, Samuel." Then Samuel said, "Speak, for your servant is listening." And the Lord said to Samuel, "See, I am about to do something in Israel that will make the ears of everyone who hears of it tingle." Amen. Kana lole mũsitalĩ ũsu wa 8 na Kĩkamba. Na ĩndĩ Samueli eetwa nĩ Ngai ya katatũ, na ookĩla na athi vala ve Eli, na amwĩa, "Nĩ vaa, vwana wakwa." Nake Eli amanya kana ti we, nĩ Yeova ũkwete kũneena. Na amwĩa, "Yĩla ũkũkwĩta, mwĩe, 'Nĩ vaa, vwana wakwa, neena nakwa.'" Mũsitalĩ wa 9. Na kweethĩwa yĩla waendie akoma, Yeova ooka na amwĩta, "Samueli, Samueli." Na kweethĩwa yĩla wamwĩtie, amũsũngĩa amwĩa, "Neena nakwa, nĩnũthukĩĩsye." Na Yeova amũtavya ĩndĩ kĩla wendaa. Ĩsyĩtwa ya Yeova nĩyĩtaĩwe. Bwana asifiwe sana. Nenda kũsoma ĩngĩ mũsitalĩ wĩ ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩĩlyo kĩlungu kya 3 mũsitalĩ wa 17, kana Genesis chapter 3 verse 17. Nisoma na Kiswahili. Akamwambia Adamu, "Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako." Baba, naomba ukanene nasi, naomba ukatubariki, naomba ukatuonye, naomba ukatukanye, naomba ukaponye mioyo yetu, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Sema amen. Nenda summarize message ĩno ĩũlũ wa kwĩw'a wasya wa Ngai na points itatũ kana inya. Point ya mbee, Ngai nũneena. Yesũ nataĩwe. Kakethya mũndũ ũmwĩe Ngai nũneena. Yesũ nataĩwe. Number two, ĩla Ngai ũkũneena, ũla ũkũneenw'a aema ũmanya kana nũkũneenw'a, oonaa eneenw'a nĩ mũndũ, kana na andũ, kana maimũ. Mwaina ata iwe? Ĩla Ngai ũkũneena, we ũũneenw'a nĩ Ngai. Waema ĩthĩwa ũte na ũmanyi wa ũndũ Ngai ũneenaa, ve andũ atatũ kana ana maumĩlaa kĩsũanĩonĩ kyaku. Na mũndũ wa mbee nũtonya ona toneenw'a ĩ Satani. Mũndũ wa kelĩ nũtonya ona toneenw'a nĩ ngoo yaku kĩsũanĩo. Mũndũ wa katatũ nũtonya ona toneenw'a na andũ. Mwĩai nataĩwe. Samueli aĩ mũthũkũmi wa Ngai. Na nũndũ wa wana, yĩla Ngai ũkũneena nake, weethĩa etũnga ripoti vala vataĩlĩte. Yesũ nataĩwe. Na nũndũ wa kĩu, Samueli weethĩa ekilya aneenw'a nĩ Ngai, akona ta waneenw'a nĩ Samueli. Kũvikĩĩa yĩla Samueli, ĩla Eli wamanyie mwanake ũũ ve wasya ũngĩ ũkekwĩw'a, eka ũla wa wa kũcorrect mũndũ wa Ngai, atonye kũmũmanyĩthya na kũmũvuanĩsya na kũmũalyũlĩla wasya ũkekwĩw'a nĩ waũ. Mwĩai nataĩwe. Na aema ĩthĩwa vo, ve na uwezekano wa mũndũ ũyũ mũthũkũmi wa Ngai akaa kana aka Kĩw'a mũndũ ayasya, "Ngai nũneenie, Ngai nĩwaneena nakwa, Ngai nĩwaneena, Ngai nĩwaneena." Na wa mũndũ ĩũlũ wakyo, ũimantha Ngai ayao. Mwĩai nataĩwe. Wasya ũla wĩw'ĩkie nĩ ngany'a, ũimantha Ngai vo ayaa vyũ. Mwĩai nataĩwe. Ĩvinda yĩla Samueli weetiwe nthĩnĩ wa ũthũkũmi, mathabaũ maĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Biblia yasya taa wa Ngai wakilĩĩlye kũsima, na mawoni maĩ manini. Kwa lugha ĩngĩ, ũvuan'yo wa ndeto ya Ngai ũtyaĩ vo. Yĩla woni wa mathabaũnĩ, yĩla woni wa nthĩnĩ wa mũndũ wa Ngai, ũvuan'yo wa ndeto ya Ngai nũthelaa. Bwana asifiwe sana. Na andũ maneenw'a nĩ Ngai mayambĩĩa kwona meneenw'a nĩ mũndũ. Na nĩvo woona mavinda maingĩ kanisa ũtonya ĩva na confusion. Mwĩai nataĩwe. Nũndũ ava Ngai nũnaneenie naku, akwĩa ũmũnthĩ wĩ wa Deliverance Church. Haleluya. Na ĩwooka na ĩwangũsĩĩa na ĩwaũngama mbee wa andũ ũndũ Ngai ũneenie naku, nũndũ ũkumĩlĩile ndotonĩ. Naku yoka Deliverance Church. Na ĩwooka, na ĩwaneena naitũ. Na tũkĩkalanga, ndyĩthĩa ndwĩvo, nũendie. Mwĩai nataĩwe. Na now'o nambĩie Ngai nũĩkie ata? Nũneenie. Lakini ndĩmina syumwa ilĩ itatũ, ũyĩkũna nza. Yesũ nataĩwe. No ithyĩ o vandũ vangĩ, ũithi ũyũ ũsu ũngĩ, pastor ũsu, Ngai nũneenie, ambĩie nĩnũke, huduma wakwa wĩ kanisanĩ ũyũ. Mwĩai ndataĩwe. Na vau ayĩkalanga, ayĩw'a ũla wasya ĩngĩ. Syumwa itatũ ite nthelu, wasya ayĩw'a ũngĩ, noimũtwaa naku kũndũ. Mwĩai nataĩwe. Noikwa ũimantha Ngai kanisanĩ. Ũimantha Ngai kũla kwĩ andũ ma Ngai, nũndũ ndwĩsĩ kwĩw'a wasya wa Ngai. Ũilikwa nĩ vava wa Kaini wa kwanganga. Ũitw'ĩka mwangangi, nũndũ ndwĩsĩ kwĩw'a wasya wa Ngai. Namba two, nũndũ ndwĩ na mũndũ wa ũkũelekeza. Ve ĩla Ngai waneena, aneenaa ata? Na ĩla Ngai waneena, waĩle kwĩka ata? Bwana asifiwe sana. Ndĩsĩ kana nũneew'ie andũ maneeyĩtie, maneeyũaa in the name of wasya wa Ngai. Ngai atwĩie nthĩ nĩkwĩka ata? Nĩkũthela. Uganda ĩmela yũaa andũ aingĩ mũno vyũ nũndũ wa kwasya meĩw'a wasya wa Ngai. Na andũ makw'a. Shakahola, andũ manakwie aingĩ in the name of wasya wa Ngai. Yesũ nataĩwe. Ve ĩla Ngai waneena kwĩthwaa kũilyĩ ata? Na ĩla Ngai ũkũneena, nĩ kyaũ kĩthĩawa? Mwĩai nataĩwe. Nĩenda kũminũkĩlĩĩlya, ngili ũmina, ngili ũmina. Ũkethwa ũtanesa ũkwatya kĩndũ wĩsa ĩthĩa nĩminie. Mwĩai nataĩwe. Number one, wasya wa Ngai ũetaa order. Yĩla Ngai ũkũneena, there is order. The voice of God does not bring confusion. Wasya wa Ngai ndũetaa kũvulanĩlwa. Tondũ amwe matomethwa mavulanĩlĩtwe. Mwĩai nataĩwe. That is Genesis chapter 1 verse 2. Genesis chapter 1 verse 2. Biblia yasya ata, Genesis chapter 1 verse 2. Now the earth was formless and empty, and darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. And God said, "Let there be light," and there was light. Bwana asifiwe sana. There was light. When the world was shapeless and formless, when there was no order, God decided to create. Na wakati sauti ya Mungu ilitokezea kwa kinywa chake, ikalete taratibu, ikalete order, ikaondoa confusion, ikaondoa kuchanganyikiwa. Mtu wa Mungu, ukisikia sauti ya Mungu, kuchanganyikiwa kutaondoka. Ukisikia sauti ya Mungu, kuvaa vile unataka kutaondoka. Ukisikia sauti ya Mungu, kuongea vile unataka kutaondoka, kwa sababu sababu gani? Huwezi ukasikia sauti ya Mungu na ukawa umechanganyikiwa. Ndwĩsĩ kana nũkwatya kĩndũ. Ĩla Ngai waneena, aetaa order. Andũ amwe maũtũvulanĩla, andũ amwe matũũsaanĩisye. Mwĩai nataĩwe. Nũndũ ethwa nĩ Ngai ũneenaa nthĩnĩ waku, why is this all this confusion? Something must be wrong. Ĩvinda nĩ ĩviku, andũ ma Ngai, twĩw'e wasya wa Ngai ũineena, ũitũlũnga, ũitũkany'a. Mwĩai nataĩwe. Mĩũano ĩyingĩ vyũ mĩtwaanonĩ yumie pa, na ala mekũaana na andũ avatise? Christine, John, they once went to church, but they are killing each other. Na ukiwauliza watakuambia ni watumishi wa Mungu. What is happening? Wasya ũla methĩĩtwe makĩw'a ti wa Ngai, nĩ wasya wa Satani, nũndũ wasya wa Ngai ũetaa ũuu, ũetaa mĩtalatala, ũvetangaa confusion. Ndwĩw'a wasya wa Ngai, ũkethwa wĩ poa. Haujasikia vile nimesema? You cannot hear the voice of God and remain poor. Huwezi. Ukisikia sauti ya Mungu, umaskini unaondokanga. Biblia yasya, and when the world was formless and shapeless, God said, "Let there be light." Wasya wa Ngai ũetaa kyeni. Haleluya! Wasya wa Ngai ũetaa kyeni. Haleluya! Wamina kwĩw'a wasya wa Ngai, ũtumanu nũthelaa. Ũng'endu nũthelaa. Ũmaamai nũthelaa. Nũndũ wasya wa Ngai ũetaa kyeni. But the problem is here. Nũndũ ũnathaviw'e ũvoo na wona wathavw'a ĩ mũndũ. Kwoou waĩ kanisanĩ, wenda ĩkala o ta mũndũ ũtekũelewa nũũ ũla ũnaneenie nake. Mwĩai nataĩwe. Ĩla twasya Ngai nĩwaneena, wasya wa Ngai ũdemandĩaa commitment. Haleluya. Ngai aneena naku, no nginya wĩthwe wĩ committed. Yesũ nataĩwe. Saulo. Haleluya. Konda kili ũminanye. Haleluya. Meko ma Atũmwa. Meko ma Atũmwa. Kĩlungu kya kana. Chapter 16. Meko ma Atũmwa kĩlungu kya 16, mstari wa 4. Biblia yasya, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, "Saulo, Saulo, mbona unaniudhi?" Bwana Yesu asifiwe sana. Saulo eew'a wasya wa Ngai na apĩndũka. Kuma kwa Saulo atw'ĩka Paulo, kuma kwa mũaani atw'ĩka kwa mũthũkũmi wa Ngai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli eew'a wasya wa Ngai, athelwa nĩ wana, atw'ĩka mwathani. Haleluya! Ninataka kusema nini? Unahitaji sauti ya Mungu, mtu wa Mungu. Nyumba yako inahitaji sauti ya Mungu, mama. Unahitaji usikie Jehova akinena. Ndiyo ndoa yako ipone, unahitaji usikie sauti ya Mungu. Ndiyo watoto wako wabadilike, unahitaji usikie sauti ya Mungu. Ndiye ndoa yako itulie, unahitaji sauti ya Mungu. You need to hear the voice of God. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa sababu gani nasema haya? Ukisikia sauti ya Mungu, nuru itaingia. Haleluya! Batimayo akasikia sauti ya makutano, lakini akahangaika sana. Kila mara anapofikia kupata muujiza wake, makutano wakamzuia, lakini akasukumia, akaendelea kuitana mpaka Yesu akamuita, akajinyanyua, akaondoka, akakwenda kwa Yesu, akakuwa mtu ambaye anaona. Hallelujah. The confusion you see in your house, the confusion you see in your family, the confusion you see, it's because God is not speaking to you. Hallelujah. Amen. Nũndũ w'o kĩkeva Ngai nũneenete naku mwaitũ, ndwĩthwa ũyĩumangana ũndũ ũkekumangana. Kethwa Ngai nũneenete naku, ndwĩthĩwa ũkĩowa. Kethwa Ngai nũneenete naku, ndwĩthwa wĩ na naĩ. Hallelujah. Njoka ũkwĩa atĩlĩlĩ, the Lord is speaking to you now. You better hear his voice. Anakuambia, "Njoo kwangu mwanangu, njoo kwangu nakuita, njoo kwangu ukae, njoo kwangu upate amani, njoo kwangu ukombolewe, njoo kwangu uokolewe, njoo kwangu." Bwana asifiwe sana. Nasyo, Ngai nũneena, na Satani nũneena, na mũndũ wĩneenea. Nũnoonie mũndũ eyitĩte? Akeyũsũsya. Aneewie wasya waũ? Aneewie wasya wa Satani na wake. Na meetĩkĩlana, na masya, "Tũi tũkesũsye." Na aĩ eyilĩĩla kamũtĩnĩ, nũndũ nĩwĩwie wasya wake na wa Satani. Ngai nũneenaa, mũndũ nũneenaa, na Satani nũneenaa. Ĩkomano nĩyĩneenaa. Mwĩai nataĩwe. Nĩnĩsĩ Nicholas nĩweewie wasya wa Yeova wĩ na your wife. Na weew'a wasya wa Yeova, woosa ĩtambya, wooka, mwambĩĩsya ministry vaa, mwĩ na ĩthe wenyu. Bwana asifiwe sana. What am I saying? Eva nĩmũkũendeea, na eva nĩmũkwongeleka, na eva nĩmũkũathimwa, no nginya mwĩthwe mũtonya kũmanya ngewa ya kwĩw'a wasya wa Yeova. Inya Katunge, ndwavalũka. Andũ meĩ mavalũka. We, no mweteela tĩkamina. Yesũ nataĩwe. Kamba iũngama o vau au. Kwanza nĩw'aa ndyaĩle ũmũlekya ndamũvoyete. Nũndũ ĩmweeka nesa. Na nũndũ ĩmwatila mũsivi, ũngamai o vau. Nĩendai ta andũ tũũngame. Na mũithi ndamũvoyete. Nicholas. Mũinavĩtya, nĩmwĩa mweteele, nĩkenda timũvoya mũtanathi. Nĩ aseo. Ambae kana simũ. Ethwa nĩmũkũendeea, na nũndũ nĩmũendee, no nginya mũmanye kwĩw'a wasya wa Ngai. Ndiasya mũyĩw'aa wasya wa Ngai. Mũndũ mũtumanu, ĩla ũkwongeleelwa ũĩ, akũlasya na asyaa, "Nĩnĩsĩ." Ĩndĩ mũndũ mũĩ, ĩla ũkwongeleelwa ũĩ, asyaa, "Nĩ asanti." Nenda ũmwĩa, ethwai mũkũendeea, na nũndũ mwaĩle kũendeea, ĩthwai mwĩ ewi kwa wasya wa Ngai. Ũmũnthĩ mavasta makũnie kĩndũ naĩ. Mwĩai nataĩwe. Na meta mboka nthĩ. In the name of Ngai nĩwĩkie ata? Noyona andũ mooawa ũndũ andũ manooaiwe Shakahola ĩsyĩtwanĩ ya kwĩw'a wasya wa Ngai. Noyona syĩndũ syaanangĩka. Nĩnoonie ũmwe ũkwasya, kanisa ũmwe nĩnawonie na vaa Kĩkũyũ, pastor anengwa kĩveti kya kelĩ. Nũndũ ku kanisanĩ ve mwathani wathanaa, asya, Ngai asya, ngany'ai kĩveti kya ngany'a, na kĩndũ kyaanangĩka, nũndũ andũ nĩmaekete ĩthukĩĩsya wasya wa Ngai. Kwoou pastor, reverend, Amen. You must hear the voice of God. Amen. Ngai akwĩa aye, ũkeanĩwa. Akwĩa ĩĩ, mũkeanĩwa. Tusimame. Tusimame. Amwaitũ athimwai, na imweka nesa. Ĩĩ. Tuinue mikono yetu juu kwa Bwana. Dennis, kuja pande hii. Baba, katika jina la Yesu, hebu inua sauti yako, mwambie Bwana ni asante. Baba, ni asante. Bwana Yesu, tusaidie. Tumesikia sauti yako. Unataka tuwe makini kwa kulisikiliza. Tũtethye Mwĩai ĩla ũũtũkany'a. Tũtethye Ngai wakwa ĩla ũtwĩa ĩĩ kana aye. Fungua isũanĩo sitũ. Fungua mawazo yetu. Fungua akili zetu, tuweze kufahamu sauti yako. Wĩ vaa na ndwaamũnenga Yesũ Klĩsto thayũ waku, nĩndovoya naku, nĩndokũvoya ũtangĩĩo, nũndũ nĩ Yeova Ngai ũkwete ũneena naku. Hebu tuteremshe mikono yetu chini. Uko hapa na unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako. Kana wĩthĩĩtwe ũyĩw'a mawasya ma maimũ, wĩthĩĩtwe ũyĩw'a mawasya meũkwĩa ndwĩ maana, wĩthĩĩtwe ũyĩw'a mawasya meũkwĩa we wĩ wa vathei, wĩw'ĩte mawasya meũkwĩa ĩyũae, wĩthĩĩtwe ũyĩw'a mawasya meũkwĩa lũngya kĩveti, kana ĩla wĩthĩĩtwe ũyĩw'a confusion ya mawasya, nataka nikuombee, na ninajua Mungu anakusaidia. Inua tu mkono wako, nitaomba na wewe. Wĩ vaa na nũenda ũmũnenga Yesũ Klĩsto thayũ waku, inua tu mkono wako, nitaomba na wewe. Kava kũtangĩĩwa mala 100, kũte yĩla ya mbee yaemie. Nũndũ Mbivilia yasya, ĩvinda nĩyũkĩte yĩla tĩkũũngama mbee wa Ngai, na maandĩko measya tũkaumya ũtalo. Tĩvoye mboya ĩno, asya, Mwĩai Yesũ, nĩnooka mbee waku, nyie nĩ mwene naĩ, nĩngũmbũla naĩ syakwa na mavĩtyo makwa. Ndekee Yesũ, vute ĩsyĩtwa yakwa ĩvukunĩ ya kĩkw'ũ, andĩke ĩsyĩtwa yakwa ĩvukunĩ ya thayũ. Nĩnalea Satani na mawĩa make. Na yuyu Mwĩai, nĩneetya mumo waku ũkambĩkalĩle. Kuma ũmũnthĩ, nĩngũmanya kwĩw'a wasya wa Ngai. Nĩnalea kũvulanĩlwa, ngethukĩĩasya, ngamanya Ngai aineena, na ngamanya Satani aineena, na ngamanya maimũ maineena, na ngamanya andũ maineena, na ngamanya ĩla ngũneena. Yesũ ndethya, Veva Mũtheu lika nthĩnĩ wakwa, sumbĩka, neka nesa. Nĩ mũvea Yesũ, nĩnaũtaĩa na nĩnaũkatha. Syĩtwanĩ ya Yesũ nĩtwavoya na nĩtwaĩkĩĩa. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri, usikate. Tunaweza tukaketi. Haleluya. Keyboard teremuka kidogo, keyboard teremuka kidogo. Bwana asifiwe sana. Nataka tukatoe sadaka. Haleluya. Nataka tukatoe sadaka. Aisha, sijui mko wapi? Nataka tutoe sadaka, maana hii ni ibada. Bwana asifiwe sana. Nataka tukatoe sadaka. Haleluya. Nataka tukatoe sadaka. Twĩthi ũkũna maũndũ elĩ within one time. Twĩthi kumya nthembo, na tũyumya nthembo. Mwĩai nataĩwe. I believe ve na ikavũ kana kĩla kyaĩle nĩsyũkĩte. Bwana asifiwe sana. Kakethya mũndũ mwĩe nĩ saa ĩseo. Haleluya. Kamũkũlye, waĩ wĩw'aa wasya wa Ngai? Ka wĩw'aa wasya wa maimũ? Haleluya. Kamũkũlye, nĩ ĩndĩĩ Ngai waneenie naku? Aĩ mwĩke ũũneenany'a. Kwĩkalanĩtye amũthonu. Eh? We no ithi kyathĩnĩ ndũkekalae vakuvĩ asyĩtau. Kana syĩtau kaĩ mũthonu. Mũthonu. Ĩĩ, nũndũ nĩ ũkũvena kĩla waũnengie. Amen. Bwana asifiwe sana. Basi ingia kwa mfuko uchukue sadaka yako. Nenda kĩkavũ kyu kĩtwaa ũu, nũndũ nĩenda tũkũne syĩndũ ilĩ ĩvinda yĩmwe. Pastor Nicholas, can I do some consultation, please? Can you come? Peaneni vikapu huko tukiongea na pastor hapa. Wacha tuombee sadaka. Baba, tunaomba ukakubali hii madhabahu, kubali dhabihu hizi, kubali na sadaka hizi. Tunazitakasa kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu wanapotoa wakabarikiwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Nenda mwendeee na kumya nthembo. Bwana asifiwe sana. Mwendeee na kumya nthembo. Nĩngũkũlya mũndũ ũla wĩ Reverend Ndambũki oke vava nĩ kenda yu andetheesye yu kĩvĩndĩ kĩla kyatiala yu. Yu twĩkĩkũna ĩmwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nenda mumye nthembo nĩ kenda mumya nthembo ĩmwĩte Reverend Nicholas. Twĩmina oyuyu, nĩnĩsĩ mwĩwie nzaa. Kwanza ĩyo ĩtumĩte ĩkala ata? Yesũ nataĩwe. Nĩnĩsĩ mwĩwie nzaa. Ndwendee na osa nthembo ndweke kwatĩla kĩkavũ. Ũtembesye kĩkavũ ele vau ũu. Ushers ala meũprepare vala tũvoyea Nicholas na mũka wake, maĩle ĩtha ve vaseũvye. Asisya kũũtĩ. Asisya kũũtĩ. Ushers elĩ moke matũngange kĩtina. Kĩĩ kĩtũngange ĩtina. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩenda Reverend Ndambũki avoye nĩ kenda tĩlike kĩvĩndĩ yu kyu kĩngĩ. Mwĩai Ngai, syĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ, nĩenda ũkũtũngĩa mũvea. Sanda Mwĩai Ngai nũndũ wa wasya waku ũla waneenany'a vamwe naitũ. Twĩasya ĩĩ kwondũ wa ndeto yaku, ame Mwana wa Ngai. Nĩngũtũnga mũvea nũndũ wa kĩvĩndĩ kĩla kĩngĩ yu mwaitũ alika, kwondũ wa kwĩtĩkĩsya mauta mũthũkũmi waku, ũla we Mwĩai Ngai wĩyĩtĩe kwondũ wa wĩa waku. Navoya Mwĩai nĩ kenda yu ũkoseleele na ũkeke nesa kwa kĩla ũndũ, na ũketaĩĩthya ame Mwana wa Ngai. Osa mwanya wa mbee nthĩnĩ ya kĩla ũndũ tũkeka, syĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ, navoya vamwe na kũĩkĩĩa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩenda Mr. and Mrs. mũũngame vava nĩ kenda tũtonye kũmũvoyea na kũmwĩtĩkĩsya mauta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ĩkomano, Yesũ nataĩwe. Ta Deliverance Church, ve maũndũ elĩ ngwenda mũnoti. Kyathĩ kĩkĩ kyambĩĩw'e nĩ Bishop Mark. Mũndũ wa keyboard, please, you reduce hiyo kitu. Kyathĩ kĩĩ kyambĩĩw'e nũ? Nĩ Bishop Mark. Kũũya Jamhuri Park. Mwĩai nataĩwe. Na ta ndũa, ta kanisa, na ta ĩkomano. Nũndũ mũyaaũka kũu, ta Deliverance Church, nĩ kenda tĩanĩisye kĩla kyaĩle kwĩthĩwa. Nĩkyo kĩtumi tũmũthokisye. Mũke kwona, na mũke ũkũsĩĩa wĩanĩu kana usũĩu wa pastor na Mrs wake mailika ovisinĩ wa Reverend. Bwana asifiwe sana. Yo Reverend nũ? Wasoma dictionary, ndeto ĩsu ĩmaanishaa mũndũ mũnenge ndaĩa mũno. Mwĩai nataĩwe. Kwoou yu, kĩ ovisi ũũ kana kĩwango kĩĩ ame ũkolika nĩ ovisi mũnene na wa ndaĩa. Mwĩai nataĩwe. Nũndũ yu meva mauma local pastors matw'ĩke internationals. Mwĩai nataĩwe. Tondũ yu masyĩtwa moo me kwa Attorney General. Mwĩai nataĩwe. Methwa me licensed kũkũna maũndũ ma ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwoou ta pastor kana Reverend, Mr and Mrs, nĩmwaĩle ũmanya tyo kũvoyewa, it's a responsibility. Kĩĩ nĩ kĩndũ mwaĩle kũkĩ hold with reverence, with fear, with a lot of respect. Mũkĩmanya atĩlĩlĩ, kana kamina kwosa kĩvandĩ, kethwaa katw'ĩka kyaũ? Laya. Katũla mwĩao, kekawa ata? Akĩtaa kwovwa. Nũ? Nĩ silikalĩ. Ayĩvaa ya ngawa ya mamu. Ndete. Kwoou nĩmwaĩle ũmanya, ĩĩ nĩ responsibility yĩ ĩũlũ mũno mwamina ũkwata. Na no nginya ta ndũa mũmĩtreat, mũsũvĩe syĩtwa ya Mwĩai. No nginya mũsũvĩe gospel, mũtavany'e ũvoo ũla wa w'o, mũteũta mauta, kana ũtuti, kana itambaa, kana mavia ma Ngoliathi. Nũndũ Deliverance Church, ve maũndũ atatũ matonya ũtuma ũvenwa wĩa. Number one, mbesa sya kanisa. Number two, wavũa ngũĩ na malondu. Mwĩai nataĩwe. Hallelujah. Na number three, doctrine. Wavũa ngũĩ na doctrine. Tũitesaa kĩw'ũ na mũnyũ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Having said that, hallelujah, nĩendaa tĩmũvoye nĩna kasisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kũu nĩmũkũlya mũtonye kũtulya ndu vau, tũtonye kũmũvoya. Haleluya. Ĩkomano, nenda mũũngame. Na pastors ala me vaa, nĩnamũkũlya mũtonye kũthengeea vava, nĩ kenda tũtonye kũvoyea. Tũtonye kũvoyea Pastor Nicholas. Namina ũmũvoya, yu mũikamwĩtaa pastor, mũkamwĩtaa ata? Asya Reverend. Amen. Ndwĩvundĩsya. Eh? Na weew'a yĩ vinya ũyĩandĩka kathangũnĩ. Wamwona ũkasisya. Oi, nĩ Reverend. Mwĩai nataĩwe. Na Deliverance Church. Ti aĩ tavoyea mũũme weka, nĩ mũka na mũũme, mũũme na mũka. Kwoou ashirika, mũina A na B, kĩlasi yĩ kĩmwe. Amen. Amen. Vai grade 1 na 2. Grade nĩ yĩva? Amen. Amen. Kwoou yu kuma ũmũnthĩ, nĩsũanĩa ndũkew'aa ũithyoma, ũimwĩta reverend. Amen. Na wenda ũathimwe nĩ Ngai, nenga ovisi ndaĩa. Kakethya mũndũ mwĩe nenga ovisi ndaĩa. Nĩnĩsĩ vaa ve mambulo, ve andũ ma mũsyĩ na ve andũ ma ndũa. Amen. Yu mũkamwĩtaa reverend. Eva ĩmwenda athimwa nũ? Ndũkethye mũndũ mwĩe nenga ovisi ndaĩa. Hallelujah. Amen. Inueni mikono yenu juu tuweze kuwaombea. Karibu kasisi, karibu kasisi. Baba, katika jina la Yesu, tamka neno ya baraka pale, tamka neno la baraka. Katika jina la Yesu Kristo, ninakabidhi watumishi hawa mikononi mwako Baba. Ninaomba Bwana ukawakubali. Ninaomba Bwana ukawabariki. Ninaomba Bwana ukawateue. Kwa mkono wako ukawaongoze. Kwa mkono wako ukawalinde. Kwa mkono wako ukawapiganie. Upako wa mafuta ukafanye kazi juu yao. Natangaza ulinzi wa kiungu. Natangaza neema yako Bwana. Mafuta mabichi yakawakalie katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana usiwaache. Ninaomba Bwana ukawabariki. Naomba Bwana ukawaonekanie, maana wewe ni Mungu mwaminifu na mkamilifu. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, mafuta haya mabichi, Roho Mtakatifu shuka, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapowatilia mafuta Baba, ninapowatilia mafuta Bwana, ninapowatilia mafuta Bwana, ninapowatilia mafuta Bwana, ninaomba mafuta mabichi katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninanena upako wa mafuta, ninanena upako wa mafuta, ninanena upako wa mafuta. Natangaza Bwana ukawateue. Hawa ni watumishi wako Bwana. Natangaza upako wa mafuta. Tangaza upako wa mafuta. Tangaza upako wa mafuta. Tangaza upako wa mafuta. Tuwawekelee mikono kasisi. Baba, ninaomba neema yako. Baba, ninaomba neema yako. Baba, ninaomba neema zako. Mungu wangu, ninaomba neema yako. Ninaomba uwepo wako Bwana. Ninaomba kibali chako Bwana. Rika ya mama mashiki, rika ya mama mama zaya, rika ya ndalalala bazaya, rika ya bobo boshika, rika ya baba baba zaya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, naomba ukawaongoze. Bwana, naomba ukawaongoze. Baba, naomba ukawaongoze. Mwĩai Ngai, syĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Mwĩai Ngai, syĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Athũkũmi maku yu me mbee waku, Mwĩai. Athũkũmi maku me mbee waku, Mwĩai. Nue ũmetĩte kwondũ wa wĩa waku. Namalekya mokonĩ maku, Mwĩai. Namalekya mokonĩ maku, Mwĩai. I'm praying for great grace upon their lives. A special grace, oh God. A special favor. A special grace. In the name of Jesus Christ. Ngai wakwa, Ngai wakwa, nĩmavw'ĩka na nthakame yaku, na kũmatala kwĩthwa me mbee wa asili. Maimũ ala makoka mbee woo, mavye nĩ mwaki wa Ngai. Ithembeo ila ikeyũkĩlya mbee wa mathayũ moo, ivye nĩ mwaki wa Ngai. Syĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ, ũngama namo Mwĩai, masindanĩe, mokitĩe kĩla kaũ, ũngama vamwe namo. Syĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ, maathime vamwe na famĩlĩ yoo, maathime na kanisa wa Kathome, kwĩthwa ũseo kwoo. Syĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Sanda mwana wa Ngai nũndũ wĩ mũseo, na ũkatha na ĩna ũtaĩa. Na nĩ syĩtwanĩ ya Asa, na ya Mwana, na ya Veva Mũtheu nĩnavoya. Amen, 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 amen. Tupigie Yesu Kristo makofi mazuri. Mnaweza kuwasimamisha, mnaweza mkawasimamisha. Alafu sasa nataka watoto wao wakuje hapa ili tujumuishe familia yote pamoja sasa katika hizi baraka. Haleluya. Syana syoo nĩnĩsĩ syana syenyu imũsyĩtie syĩ vava. Haleluya. Nataka watoto wenu. Nenda syana syenyu. Syana sya Reverend Nicholas na mke wake, nawataka hapa Mercy, wajukuu. Haleluya. Amen. Wakuja hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nenda ũkũlya ta mũndũ ũla ĩ Samueli, ve ũmwe ũtialĩte? Nĩwe ũtũtavya me vonthe. Mai vamwe mwĩkalae ũka. Haleluya. Watoto wako wapi wote? Amen. Si tupigie Bwana shangwe na vigelegele. Yeah. Shangwe na vigelegele. Okay. Sawa. Good. Amen. Amwe maingalĩko yao ĩkĩai asyai katĩ. Wekala vayũ. Ũkwa mwĩ videonĩ. Usiseme hamuna video, video iko. Simama hapo. Hallelujah, you are blessed. Ngamĩla ivaa ũtũ mwana. Wĩthesya ngovia. Bwana asifiwe sana. Amen. Tũtambũkye moko maitũ twelekele yu family ĩno. Ĩla pastor ũkũĩa aiaa na syana syake, aiaa na nyũmba yake. Ĩla ũito wooka ũkaa mũsyĩnĩ kwake, na mũka na syana nĩmew'aa ũito. Kwoou no nginya tĩmavoye ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Ũkĩlyai moko menyu, tũtonya ũmũvoya ta family. Nĩenda ĩta my wife nĩ kenda avoye family ĩno yonthe. Tũvoye. Mwĩai Ngai nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa family ĩno ya Reverend Nicholas na Lucy. Namanengana mokonĩ maku, Yesũ, Mwana wa Ngai. Maandĩko manambĩie, Yesũ mũtangĩĩi, ũkatũtangĩĩa vamwe na nyũmba sitũ, Mwĩai. Yesũ, nĩnavoya nũndũ wa family ĩno ya Nicholas na Lucy, Mwĩai Ngai wakwa, ũkamanenge kwĩthwa na ũũmwe nthĩnĩ wa ũthũkũmi waku, syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, na akananĩsya kĩla mawasya na kĩla maveva maleaa ũũmwe nthĩnĩ ya family, syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, Mwana wa Ngai. Nĩtangaasa wasya ũmwe, Mwĩai, me nthĩnĩ wa ũthũkũmi ũũ, Ngai wakwa, manenge ũũmwe, Ngai wakwa, manenge kũendanasya na kwĩw'ana, syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Ĩka nesa nũndũ nĩwaĩlĩte. Nĩnaathima syana syoo, Ngai wakwa, manenge ũtw'ĩĩka asyai moo, Mwĩai, nthĩnĩ wa ũthũkũmi ũũ, Ngai wakwa, makongamae namo, syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, na imaathima, na imokĩlya nũndũ wĩ Ngai. Malilikane nthĩnĩ wa kĩla ũndũ. Likĩlĩĩla nthĩnĩ ya mavata moo, syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto nĩnavoya. Amen, amen. Tupigie Yesu Kristo makofi mazuri. Haleluya. Syana no mwĩthi mũkekala nthĩ tĩkatiwa na kasisi. Ĩkomano no twĩkale nthĩ yuyu. Tĩtiwe bahati unji yu. Reverend, sasa naweza nikakupumzisha. Nibaki sasa na hawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie na hiyo kitambaa. Nisaidie na hiyo kitambaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nenda kũmanenga valũa Mwĩai nataiwe wa kwonany'a ĩũlũ wa kĩla kyeekĩka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na I don't know which begins the other, but I believe God ni caller, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kasisi no ta nakwĩkalya nthĩ tene. Nethĩa nakwĩkalya nthĩ tene. Nethĩa nakwĩkalya nthĩ tene na nengĩ nĩ pole nũndũ vai thĩna kũsyaa nĩ kwaku. Haleluya, ĩĩ, ũkai mũũngamĩle vaa ũyu, ũkai kũu, kenda mumĩle kameranĩ nesa. Bwana asifiwe sana. Kamĩla vaa ũu nĩ Reverend. Bwana asifiwe sana. Wĩw'a ata yu Reverend? Wĩw'a ata yu Reverend? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na nũndũ silikalĩ ĩtembeaa na metho. Silikalĩ ĩtembeaa na kyaũ? Na metho. Twĩ na syĩndũ siana ũu sya kũĩkĩĩthya. Twĩ na kola. Mwĩai na ataiwe. Na twĩ na sash, na twĩ na mavalũa. Mwĩai na ataiwe. Are we together? Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩenda nĩ kenda yu wĩthĩa imekala nesa. Ĩvinda ĩmwe nĩloi, ĩvinda ya corona naendie na kũya Masakũ kwosa mindo mwĩĩ wa mũshirika, na navatwa nũndũ ndyaĩ na kola. In fact, yabidĩie noosa pastor ũngĩ wa ndĩni ĩngĩ alike ambosee mwĩĩ nĩ ngathike. Kwoou syĩndũ ii mũikaivũthasye sya maana. Bwana asifiwe sana. Amen. Nenda kasisi ũvoyee syĩndũ ii ingĩ. Kũvoya wĩvoya mũno ũmũnthĩ. Asante. Mwĩai Ngai, syĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ, kola iseũvĩtw'e na moko ma mũndũ. Ĩĩ. Na yu Mwĩai Ngai naithesya na nthakame yaku. Ĩĩ. Yes, Lord. Athũkũmi maku imaithi kũsyĩkĩa syĩndũ itheetw'e nue. Ĩĩ. Sikaneena wasya waku. Ĩĩ. Yes, ũla ũkasyona, ame Mwĩai Ngai akakwona. Ndaithesya na nthakame yaku. Syĩtwanĩ ya Yesũ nĩnavoya. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ĩkomano. Eni? Okay. Mama, nĩenda ũtũtetheesye kwĩkĩa Lucy. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ũka, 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 ũka. Hallelujah. One, two, three. Evangelilo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wow, wow. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Hapo sasa. Hallelujah. Mama, mikie. Bwana asifiwe sana. Yesu nataiwe. Syĩndũ ko inathela. Mwĩai nataiwe. Hallelujah. Onthe nĩ pastors, nĩ reverends. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini, asya lakini. Lakini. Call, mindo, ngũatĩĩkĩa mũndũ wĩva? Ũmwe. Ũmwe. Mwĩai nataiwe. Nũndũ wa kĩ? Nũndũ wĩw'a mũvango wa Ngai. Amen. Ndũndetheesye kasisi, kasisi ndũndetheesye. Ndũndetheesye wĩoo. Hallelujah. Hallelujah.